Mama, kandi ugomba kwiha amahoro, ibintu byose dusenze bizogenda neza. Nari nakubwiye ko nshaka ko tuganira. Yego. Sinzi ngo ndahera hehe. None mwana, je ndi nyoko, nta kintu na kimwe na kimwe ubwirizwa kumpisha. Umuhanuzi wa mbere mfise ni wowe. Mbwira none, ndakumva, ndaguhanura kuko nico mbereyeho, nico gituma nitwa umuvyeyi. Niwe mwana mfise wanyumviye. Mama, nahuye n'umuhungu. Rero kwanza gatatu dore turabana, iyo nkuru ndayumvirize neza ndakuraba. Mama, uwo muhungu ni mwiza muravye, ariko yambwiye ko ankunda, yifuza ko dukora mariage. Kandi mama, Iyo nkuru ga mwana. Ci mugabo nabonye imena ntacabaye, ariko mfise amakenga n'uwo muhungu. Makenga nyabaki? Kubera ameze gute? Ni umuntu yigira ibintu by'abasani, amasheneti, ibiki. Murabizi ko dukunda kandi turubaha Imana. Ndabizi cane. Rero mfise amakenga, abantu bameze gutyo onya kenshi ntibakunze kuba arabaseruka. Rero ndashaka umpanuro, sinzi ico nokora. Namubwiye ko nzomuha inyishuro, sindamenya n'ubu ikintu nshobora kubabwira. Mwana, izo ndakubwira, je ndakuze, aho ubona maze kubona ibintu byinshi. Ndakunda kuza kumpanuza bifise ikikubakiye. Hamwe n'ivyo, uzomunzanire tuganire, ndamubone, nzoja ndamuha inyishu. Sinshobora kumushima ntamubona, siko? Ugende umunzanire tuganire. Harya je kubera amaze gukura, nganiriye ndi umuntu n'umuntu, ndumva muri we hava yiki, mbega hari ikiriho kiramuvamo kizima. Rero nanje niho nzoca meza nkaguha inyishu. None mama, none no kuzanira umuntu ntaremera no kwemerera, reka sindanamwemerera. Ngaho genda mu biganire nyene, uzomunzanire wamwemerere. None wumva wamunzanira gute utarabanza umwemerere, hama umushikanire? Ari bikunda bikunde, vyanka vyanke. Ngaho reka ndabe mu gikoni ukuntu vyifashe. Oya mama, ndi ngaho, genda mu gikoni. None umunsi nashimye kubategurira twa tuntu turyoshe. Oya mama, reka. Twa tuntu, reka hari utuntu nabateguriye turyoshe. Reka nje kuraba, hama canke uze kumfasha tujane. Tuma dufashanya basi. Yego mwana. Sawa. Ibi ushakiye? Shaka iki nyine? Mama wa ntiyanyase. None nimba mama yarakwanse, wowe waragize amakosa kubera ko utambwije ukuri yuko ufise abagore. En plus si umwe, ni babiri. Chérie, bajya twamenyanye wowe tutaramenyana, kandi umuntu arahinduka. Ahubwo mama wawe afise insinga mu mutwe. Iyo nabimenya yuko ari ibi, sinari kwirirwa ndaza kwitesha isoni wanjye. Umviriza rero chérie, wewe mama si azonyubakira. Je ndagukunda, mama yanse ko nzi iwawe, je nzoza untware. Sivyo chérie? Tuzoca twibanira. Tuba navyo ndategura neza, ariko nzobiraba, nta kibazo. Chérie, uvuze? Bon, ego tuzobana, tuzobana, nta kibazo. Sawa, none tuca kuja hehe chérie? Bon, ushaka tuje hehe? Eh, aho ushaka. Aho ushaka. Reka twigire kwiruhukira kuri plage gatonya, kubera ko mbona umenga ama stress ni menshi, utuntu tumwe tutugora ni twinshi, ariko nibaze ko biza kugenda neza. Chérie, ajye kuri ino yawe, kuri Yuzuri Beach. Kuzuri beach niho ukunda? Piscine. Nta kibazo, reka tugende. Ariko vraiment mama wawe no musi arambiye. Bikana na mama we, tuzobana. Ashika rero ndakese uzaba rose na telefone. Reka reka. Ashe we migisha igumiza. Reka reka, ni hatari. Nawe gusa nawe. Uyu mujama rero ngaha tubana ni yororo yororo gusa, aguma agomba ugwana. Yego. Meze gute? Atwaye urufunguruzo, agenda mu gitondo akagaruka ku mugoroba. Ni hatari ndakese. Ndabona ni hatari kabisa. Ivi je ndiko ndiyumvira icompa amadiri pasi napfuma nza ndabona nta mwijoro gusa napfuye ngaha. Uriko urarondera idiri? Yego. Idiri ziragwa, ariko ryari akadiri nubuye. Wewe idini nyabakigashe. Umva, mu rushengero hari umuhungu w'umubateri. Niwe tuzoza turajana, nzoza ndicara impande yiwe. Ni ukuvuga yuko nzogenda mu rushengero nihishe mu bakristo kugira ngo nze ndaronka ibintu muri barya ba mama, baze barampezagira. Urumva ubu rero ugomba wigire umukristo? Nigire umukristo. Wigire inanga y'Imana kugira Nihishe uze uraronka muri bo. utuntu. Nze ndaronka utuntu baze barampa. Uko mukari mzee. Reka reka. Hewe. Ngiye kuja hejuru. Ubu rero ugiye kwihisha mu bakristo, mu gutana umukristo ugomba ibindi bintu. Ko ndaprofita, urabyina, ubuzima buragoye. Mzee, ugiye kwigira akananga w'Imana. Je rero nandi ndafise iyindi deal. Ese iyo deal umunsi ntenda kubwira. Uzoyibona. Uzoyibona nawe ndayikubwiye yo. Yo nakubwiye iwanje. Mzee, noya kweli sinogeza. Aco iyo deal yawe je nzoyiraba. Sinogira ukuntu Deal ndariciye. iwawe ntirusha iwanje kabisa, birakaze. Oya, urumva je kuva menya iyo deal narameze igifyera enye kimataha anye ntabonye iyo deal ikunze sinzoyivuga. Ne. Deal umenga irakaze. Irakaze mzee, ariko niyo gwawe ntiyoroshe. Jewe Aho rero ugiye kugira ibintu ngo pepu ngo Oya, sindimo jewe ivyo. Ngo Imana Sindimo. yarantumye. Jewe sivyo, sindimwo. Oya, kwinyegezamo gusa. Yashe, yego kabisa. Oh. None abahungu batahajyari none? Sha, abahungu ni hatari ahubwo rero. Bakuraza hanze. Ngomba nje hiyo kwirigara ndabe hariya hantu basona ibirato hariya anye ndabe ko atariyo yobaje. Yego. Je nanje ngomba None nje gutangura kumurondera urya muntu. Nta na 20 000 wari wagendanye kugira mu ijoro nze kugura ubufu, ariko ntavugira miliyoni ngombye gusarisha. Ntabwo mubinyarutse ntikiracamo, rindi ngo mama nje kumuraba urya muhungu kugira ngo Ja kwiyo deal yawe. nzokwisunga. Ja kwiyo deal yawe, ariko uzonyibuke muga. Nzokwibuka. Niba ubaka rero urusengero Gusa uzoca umunara hejuru. Kumbwira i deal yawe ngiye kuba pasi. Ça va? Ego chéri. Yewe, ko muberewe imutiki ndabona arenze. Ego vraiment. Amahonera. Uyu ni chéri wanje. Oh, nivyo? Ego. Enchantée. Sawa. Yego. Meze neza. Yego da. Okay. Bon, chéri, reka ndabareke musige murayaga gato, urazi ko hariho umuntu andindiriye hafi imbere. J'espère yuko usanga muhira. Sawa. Ego. Okay. Eh, sawa. Okay. Sawa. Chéri, hama. Jewe hariho ikintu kimwe mbonye. Ikintu yabaye. Uyu mutipe ni umuchéri wawe? Ego. Canke uri kurankinisha? Je menyereye tubwirana ibintu tudahishanya, sinumva impamvu uri kuramisha. Uyu mutipe avuye ngaha n'umuchéri wawe? Ego, yitwa Ivan, umuchéri wanje. Merci beaucoup. Yewe, Kensine uramuzi? Kentine wahehe? Uyo mutipe akundana n'umukobwa yitwa Kentine, kandi ikintu kimwe no gusaba chéri, sinkeneye kukubura. Rurya rukobwa nyabwo udakeneye ko rukumira wese urarubona, urazi ingene rumeze wonyene, ni uruntu sinzi, ni rurerure guca ruvyibushe. Rurya rukobwa ruzokumira chéri, barakundana. Iva yarakubeshe, bakundana na Kentine. Ndagusabye, sinkeneye kukubura vraiment. Nera, ndagukunda kandi ndakubaha. Je Kentine ntankanga, Iva ndamukunda kandi turakundanye. Yavyibuha yangana je ntankanga, urabona ku kabiri kiwanje ntashobora kunkanga. Sawa, yari comme conseil nkuko uri umugenzi wanje. Ariko vyombabaza kubona uri kuramera nabi, kandi jewe nanje ndabifisemwo uruhare, kuko ubaye nabi ntaguhanuye nanje noba ndabirimwe. Ariko nari ndaguhanuye nk'umugenzi kandi nkunda cane. Ico nzi coco, urya muhungu ntagukunda, ahubwo ariko arakubesha, sivyo? Elizabeth, nyumvira, urabizi ko turi abagenzi. Bon, ibyo tubireke. Hama chéri, ndagufitiye inkurusha chéri. Oui chéri. Narahuye na mama wawe. Mama? Mama wawe tewe ngira ngo ntaco atambwiye. Mama wawe nari nzi ko ari umumama tuje atekereje. Elizabeth, vraiment naramwubashe kubera ko ndabona ko ari mu rungano rwa mama wanje. Nari kumutuka, urumva, naho bamuvyariye hose nkamubwira, mugabo naramwubashe ko yari umuvyeyi nkanje. Chéri, yarantutse, arambwira yuko wowe ndakwigisha ubumaraye. Elizabeth, vraiment naramwumiwe, narumiwe. Kandi Imana imbabarire, nasanze namwishuye nabi kubera ko narabona yuko ariko arandengera. En plus de ça, mwibarabara abantu bose barengana baraba ukuntu je ko barantuka, ambwira nabi. Urazi nyine vyambabaje. Nera, je mama sinzi. Sinzi ukuntu mama wanje ameze. Ubu urumva avuye kuri jewe, agusimbiye ko nawe. Iwanje jewe ndavuze ati Sinzi icyo eske mama akeneye. Uyu mumama ni kihe kintu ankeneye? Chéri, basi mama wawe, ikintu kimwe nokubwira, gerageza uze uraraba ukuntu umunezereza nk'umuvyeyi. Kumbure hari ikintu ngira ngo wowe ukora mudahurizako. Uze uramwiyorobeka ko basi, Elizabeth, kugira ngo urabe ko woronka n'umugisha w'umuvyeyi. None je mama ntankunda, akunda Ivete wenyene. Je mama ntankunda na gato. No, Elizabeth, mama wawe aragukunda. Chéri, mama wawe aragukunda kurya akunda Ivete, sivyo? Nawe niko yogukunda, bivanye n'ukuntu nawe womwereka ubugwaneza, sivyo? Ukamwumva, ukamwumviriza. Ibintu byose dukora tukabikorana ubwenge, chéri, muhire bazogukunda. Mama wawe agukunda, abona yuko wahindutse. Urabona ko basigaye bona ko twese turi abantu babi. Sawa chéri, kumpanuye ndakumviye. Ahubwo tunyaruke ikironge nawe. Papa, Muraho, murakomeye? Neza, nagukumbuye, papa. Mwiriwe neza no. Nyine ni bon, sinzi nka kentura hariya. Wewe sinzi ivyarimo mbere ya. Aba nta tekini wazanye? Muhe biberon rero ni tekini. Ubwo bw'iki? Baguhe biberon. Iki? Wonke. None ubona je mfise amabere yo kumunwa jewe? Ibyo birakurusha. No. Bananje. Nyenyenye ba nkurika ariga igifaransa. Bananje, reka tuje kuvyo. Sibundi uhanda gutwenda. Ijambo kuko ryari- ubonye ubu ntukishavuza Ivyo kuko birakurusha. namaze kumenyera. Ibyo biragusha, menyera umugore wamenyera jewe. Tekereza rero munyumvirize, ndababwira icari ico nagomba kubiganisha. Bananje, murabona ikintu nagomba kubabwira, nagomba kubamenyesha. Mwe murabona murakuze, uyu aravuga ko yarose umuchéri, nawe waraje guperezanta yuko warose umuchéri, ugomba kuza kubaka urwawe. Nanje rero mu gihe mbona biri uko, urabona imyaka maze nta mudamu ufise, nagomba nari narondeye umukobwa nozana ngaha akamara imbeho, yongera azoze arandondera utwo kurya. Kurumva mwene mwamara kugenda, ukaja muri ya nzu uri kurubaka hariya, nanjye sinzoheza ngo ngume ngaha jenyene. Ico nico nagomba kubabwira. Papa. Mukagira inkuru. Ariko papa, wewe nta kuntu basi ivyo byo kurongora wobiheba, hama ukaturira, hama ukadusohora amahoro, hama ibisigaye urazi ko utuzana umukozi azasigara agufasha. Ibindi bintu byo kurongora byiboze, papa. Ibi byo muramenganye bikenewe kuri wewe. Ukamureka, ukamureka, none wazomubera umugore, mureke. Ibyo ndibaza ntaco bitwaye. Urumva agenda yorore. Si. Papa, shaka wizanire igisagara cose, niwe warondeye, sivyo? Wizanire. Oh, Wege ndurongora urya mutane kuba Mu twawe mamo. nabindi. Sinarinje kubagisha inama, ahubwo narinje kubamenyesha icyo ngomba gukora. Uramufise, eh? Ndamufise. Ego di papa, tuvuga wanagiye. Ni papa ushigikire. Shirako na point, ntabindi. Ndibaza ibiyago n'ibyo, hama musigare. Urugendo rwiza. Cyangwa ugapinga ibyo pinga, ibyo pinga, ibyo pinga, wamumurondesha yaho byumurerera. None ndakubaze kenshi. Mvako. Rega wewe. Na mama wawe. Utabaha barabaye ngaho baraguhamagaye. Bisuma shese, bisuma bara kandi arasuma kayaki wawe washanuwe. Niko tisoni wa mukobwa. Nta makuru ugira umuhungu, nta nubwo bawumva basuka namvugisha nkuko, nta nubwo bawumva. Ndakurabye numva umengo ungeze mw'ijosi. Aho ndahwa naho uzizoshira kugisa. Kwezi none kumwe na telefone umwanya wose? Bon, ndiko ndasamara, hariho utuntu turaba dusigaye dusamaza ukuntu, urumva nyatari. No kwandika usigaye ndawandikira mfite mukanyishura bukeye. Je rero kandi uguma mu itelefone. Abigeme murantangaza rega. Simpaka ngo wandikiye umuntu ubwo nyine aca kwishura TikTok. Birashika umuntu agafatirwa n'akazi. Kera sinari umwigeme. Bon, wari umwigeme, ariko bamutahura, tahura vraiment yuko bishika ugasanga mwabuze time, ariko kandi entre tagenda kwishura. Oh, ibyo zibyihuta. Arishaka impuzu. Arushaka impuzu. Ibyo bivuze utabyishimiye, umenga nturushiye n'ibyo uvuze. Nawe ntibyakiriye. No, bon, nabyakiriye nk'uko wabimbwiye, mais ça me fait impuzu. Agiye chéri, narishaka impuzu. Impuzu nzozironka, nta kibazo. Apa, uzozironka. Aya muri no minsi vraiment ukorera akantu. None kare ko utamwishyura uko. Yeah, nitwo ndakwishura. Ubu usiga mwishyura uko. Bon, uzozironka, nta kibazo. Non. Quand? Bon, la semaine prochaine. Pourquoi? Chérie, ndakubwiye ati uzozironka. Non, pourquoi la semaine prochaine? Pourquoi?